Lelo ba 16 October 2024 kuna press briefing ya DPP AFORD ndi UTM ndipo kuna pliga Pemphero ndipo zimene izili Pemphero mene isindizera tiye ntivetsele zimene zinali mu Pemphero li. Tipemphere. Ambuye tili pamaso panu tsiku la lero 16 October 2024. Tili pamaso pa inu chauta chifukwa mudatilenga ndinu ndipo mawu anu akuti dziko lapansi lonse ndi chonse chili mmenemo nchanu cha inu ndipo ndinu mwini wa zonse kuphatikizanso dziko la Malawi ndiwo onse amene ali m'Malawimo komanso si dziko lapansi lokhali koma chilichonse cholengedwa chili pansi pa inu. Mulungu wamphamvu, Mulungu wa ulemerero. Ulemerero ukhale kwa inu Tate, Mwana ndi Mzimu Woyera, pakuti tikusimikiza ndithu kuti muli chauta wamphamvu komanso mumamva kupemphera kwathu, kulira kwathu. Mutalenga china chilichonse mdziko muno Yehova, mudati pakulenga tsiku ndi tsiku mati zili bwino, zili bwino, zili bwino. Kutanthauza kuti pachiyambipo china chilichonse chinali chabwino. Tikhulupirirenso chauta kuti angakhale Malawiyu mmene mamulenga Malawiyu chonse chinali bwino ndipo mafuniranso dziko la Malawi zabwino. Koma chauta ife tili muno komanso Amalawi onse funso ndakuti kodi zabwino zija zawonongekera pati? Pakuti tikudziwa ndithu kuti zimene zinali m'malingaliro anu polenga dziko ili, potilenga tonsefe m'Malawi muno, si zimene zikuchitika pano izi ayi. Kumwambako Yehova simukusangalala kuti anthu azifinyika, anthu azidandaula, anthu azidya zosadibwazo m'Malawi muno, anthu azidandaula siku nsiku ayi. Kumwamba simukukondwera nazo. Koma wawononga izi ndani kuti zinthu zabwino zikhale zowawa, chikhale chipsinjo dziko lili lathu lomwe? Wawononga izi ndani? Ambuye funso ili ndoti inunso mukudziwa kuti m'Malawi momuno kuti anthu afinyike ndiye kuti ndi usogoleriwo. Dziko likakhala pansi pa usogoleri woyipa anthu akhe amalira, ndipo izi zili m'mawu anu. Kodi wawononga izi ndani? Ndipo amene akutikokera m'mbuyo kuti Malawi wathu ikhale ngati galimoto yomwe yili mu reverse gear ndani? Sitipita chisogolo ayi, tikubwerera m'mbuyo. Akupanga izi ndani? Ndi funso lalikulu. Koma ngakhale ndife wanthu Ambuye, koma tikudziwa kuti kuntundako aliko amene akubwezera Malawi m'mbuyo, ku Mekiko aliko akubwezera Malawi m'mbuyo, ku NRB-ko aliko amene akubwezera Malawi m'mbuyo. Madepartment amene amayenera athandize dziko akubwezera dziko ili m'mbuyo, mpaka maplani awo onse amene kumwambako mukwadziwa awa ndi amene akubwezera Malawi m'mbuyo, ndi amene awika giya la reverse kuti Malawi azibwerera m'mbuyo chonchi, anthu azilira chonchi. Sono tikunena kuti chinthu sichingawonongeke nkuwonongekerabe inu chauta mulipo ayi. Tikukukhulupirirani. Kulira kwa anthu kusikuti akudana ndi munthu wina aliyense ayi, akulira zenzeni. Ambuye tikukugwadirani kuzera mu press conference iyi, timvereni talira, ndipo ife tili muno tikulira m'malo mwa Malawi onse. Simungatume angelo, sikungabwereso Gabriel ayi kuti azatichosere zonyasazi ayi, koma kulira kwathuku njira yake ikhale yomweyi. Pozafika 2025 pa 16 September nyasi zonse Ambuye muzatichosere. Iwe amene akutibwezera m'mbuyo wa onse muzadisesere, muzadichoseremo
kuti Malawi akhale boma langwiro. Izi tunena pano izi ena adana nazo zedi, koma akudana nchauta inuyo chifukwa ife tikulirira inuyo. Kumwambako mukanena mene take of our sin, mwanena basi kuti iweyo ufumu wako wayezedwa ndipo ufumu wako ukulandidwa ukuperekedwa kwa wena. Izi mukanena izizi palibe so wina amwene angazi bwezere mbuyo kapena angakane. Charo ichi Yehova chiuta ntchito muri kutipa kwene awa kutinangira awa bakubeneneka pachanya pa mkaka awa a Yehova fumyanipo taveya chiuta ndipo tikulira nthena pa atalira mkupulika imwe tizamuona zgoro ili pa 2025 pa 16 September chifukwa muzamugwirisika ntchito wina Malawi kufumyapo awa bakubeneneka pachanya pa mkaka awa. Yehova tipulikani nanga numuti kwambira pano nthe kuyoyeskana kuchanya uko ife tiyoyenge pano pokererani kuchanya uko muzirandire muzigwirise ntchito muyankhe kaya wina adana nazo koma yankho lilipo kuzera ma conference iyi. Ambuye lidaliseni mu dzina la Yesu Kristu, amen. That was Reverend Morris Muntali giving us a word. Imene yonali Pemphero kuchokera kwa Reverend Morris Muntali kutsegula press briefing ya DPP, UTM and AFORD. Tiye ntionere press briefing imene imo video chatila.